ha kai miya to Watwi Nokbar kwbangma phaijak kun jaga robo to baibekha ombo chung khnaka ke nog robo nostrongjak bono bo khnao ngai tabo omoni bagi je Buphang Bawi omo angren romo sarkang ke temo sarkang kita upor phai tongo immediately bono ranan bagi yang truck gari bus gari joton kwlaijak gamono tati no chung rawi khibnani bagi chung salaijak je Buphang Bawi thai ha ke ba jaga ba amchai a bo thayong ngi jangka actually Bairagi Dukan area nini Takhum Bari ganabo